Qab no yuav tha khau peb no, tsis hnav ris thaij tau ncaj, tsis hnav ris thaij tau ncaj. Peb tus niam laus no yuav teej nab nrhiav ib tug txiv yau, tsis yog txiv yau, txiv mos ab, nraug mos ab. Yuav mus yuav ib tug me nyuam phawj nyuj mos noj zaub laug. Tus maum nyuj laus yuav mus nrhiav ib tug me nyuam phawj nyuj mos noj zaub laug. Ntiav tus niam laus, ntiav tus eb na. Tsis kam tis lub npe laus li, yus yog noob xaum los yog eb. Yus laus ib laus tsis cov muaj lawv eb. Tus niam hluas tub tha qhov peb no. Ho txhob kuav. Npiaj tawg na yuav koj tuaj ces tas thiab li no. Saib seb thaum tus noob xaum. Ntsej muag dub nciab tha lub, saib lub qhov peb ne, 50 xyoo tha lub qhov peb. Yeej koj saib daim neeg ko koj sim muab khwb kiag no, koj muab koj sim qhia koj, koj muab tub kiag no, koj kawm ntom no, kawm ntom no qhia, qhia kiag no koj saib khwv khwv li. Daim niag nti ple. Txhob txwm ua daim nti ntawd yom. Daim nti ntawd coj los ua nws yog npum npaim daim niag ib. Xub siab kuv pom lawv kom tus tsis nyiam, es kuv yeej muab cia tsev no nws ib leeg. Muab kuv tus koob khiab ntawd los khiab no kom cov plaub hau koj dub hlub. Thaum no yog thaum qab tos. Tsam koj tsis pom koj me. Tsam pom phawj nyuj, me nyuam phawj nyuj mos tuaj yuav, tsis pom, tuaj mus coj mus noj zaub mos. Lub qhov peb no tha lawm qhau nab kawg nkaus. Lub no qhau nab, lub no. Yeej koj tha tsawg dhau tha kom ntau kiag tha qhov peb ne haib. Qhab tos khij khiab, khij rau kuv meb tus ua tes sib sib as. Ua tes sib tab sis khij tus nplooj sab loj sab me xwb. Ua li ko rau yus, tsis ua li ib teeg ntawd. Tsis na, txhob koj tus no, tus no yog tus pab tau na. Koj khij kiag koj tag ces. Thaj xim liab zoo nkauj. Tij laug pem no me ntsis mas tas. Yog tub, nyaj, koj ua tsi? Koj ua tsi? Koj ua tsi ha? Hais lus rau tais hnub. Hais lus ha, koj ua tsi? Leej twg tus qaib? Leej twg tus qaib? Muab nej tus qaib peb saib puas zoo nkauj. Muab nej tus qaib peb saib puas zoo nkauj mas. Muab tais hnub saib puas zoo nkauj, tais hnub ib nram koj mas. Nyob zoo tiag tiag, saib ob yug ntawm no thab qhov peb ne. Tus ntawd niag qaib no rau saib nkawd thab qhov peb ne. Koj puas nyiam niag qaib ko? Koj puas nyiam niag qaib ko? Koj saib koj nws puag puag nws tsuj tsuj zog. Nws tsuj tsuj zog li. Koj cas ntes laib. Ces thim no pom nej tsis zoo nkauj. Pom no dab tuag tiag tiag li yog cas. Qhab tos no yog qhab tos ne, tha daim tawv muag. Koj tes sib txhuam txhuam txhuam, lub niag ko me ntsis tha daim sai muag hauv kom xim me ntsis, tha pom tseeb. Tha xim, mas tsuag muag, niam laus na. 15 xyoo, niam laus 15 xyoo no. Tha qhov peb ne, tha xim dawb. Tha li xov tooj. Ces seb peb tawm los cas. Maj maj li tso saib seb puas zoo nkauj na. Cas kuv niag ntsis tseem hauv li. Mas no mas tseem xu me ntsis tiag. Tib tug pem thiaj pom tseeb. Zoo nkauj kawg, nyob tsis los hauv no. Haib kawg, tha lawm los zoo nkauj tas tas li. Cov me nyuam phawj nyuj mos mos na, leej twg nyiam tim koj tuaj na. Haib kawg mas. No haib lawm xwb ne. Es peb hnav qab ncaws tag mam thaij me qaib na. Plab rooj mus no tseem ua pob dua. Hluas nkauj 10, 50 xyoo, 10, 50 xyoo. Me nyuam ab ntxhais. Tus hluas nkauj 10, 50 xyoo no haib kawg na. Qhov twg los qhov kuj tseem nrooj nreem thiab na. Hais tsis haum mas thiaj phim caj dab os, koj thaij ntsuag dawb dawb ces caj dab dub dub lawm. Haib kawg nkaus, mus nkaus li tshav pob yuav mus nrhiav vauv nrhiav txiv. Tsis Teeb Tuam na, Teeb Tuam niam laus tseem, niam hluas twb piv tsis tau nus, niam hluas a li mus no. Niam laus tseem number ib, niam hluas ces a li mus no. Sim neej no niam hluas ces noj tsis tau niam laus, tsuj tsis tau niam laus tus hneev taw no ntuj. Mus nkauj 10 50 xyoo no mas haib heev li. Mus nkauj 10 50 xyoo no haib tiag tiag li. Ua, tsis lam rau dig kiag na. Txhob ua zam xwb ua zam, ntxhais twb piv tsis tau niam ib tug ntiv tes rov qab na. Haib tiag tiag li, niam laus 10 50 xyoo no leej twg nyiam no tiv toj tuaj tau na. Nyob ib leeg ib ntshaw, ntshaw ib tug ua khub tshaj plaws na. Haib npaum no na, leej twg nyiam ces comment tuaj na. Tseem tsis tau muaj tus hlub kiag li. Tseem ntshaw tus hlub si, koj tus fev hais cas no? Tus fev koj Hmoob Koob yom? Hais tsis koj twb siv tus ntawd. Tsis hlub koj lawm na yom? Siv tus fev tias tsis hlub koj lawm, leej twg toob kas, leej twg toob kas coj mus tsuav ntsuag tej puav hu tau na. 24 xuab moos. Yog leej twg xav hu tuaj. Txawm ib tag hmo los yeej mus, leej twg xav hu tuaj no. Tseem muaj zib kawg nkaus li na. Tseem kua zib, kua zib tseem ntws suab si thiab na. Leej twg xom cai meem tuaj hauv no na, npawb xov tooj yog. Koj tus npawb yog cas? 030 los? Hais dua. Leej twg xav tau ces hu rau na. Ces hnub no me zoo nkauj kawg lawm. Xom cai ces niam laus, hnub no niam laus, tam no tshav ntuj kub kub. Niam laus zoo nkauj tshaj plaws na. Niam laus leej twg cov me nyuam ntsuag nyuj me nyuam ntsuag phaw na, sawv ntawm qhov ntsuab ntsuab no, thaj tsob ntsuab no phim thiaj li. Zoo nkauj tiag tiag qhov tha mab xaj no. No na. Niam laus, niam laus sawv kub los loj. Niam laus los sawv kub loj xub ntiag tseem nruj kawg li na. Koj yuav siv rau twg? Niam laus xub ntiag tseem nruj kawg li na, xom cai comment tuaj hauv no na. Haib tiag tiag. Niam laus ua zam seem niam laus tseem cuag me nyuam ab ntxhais na.